Kong it sanggamte aw, pawlpi sawltak siampipa le thuzuite mai-ah Topa Pasian in note ki-etna pen thupha dimin hong pia hi. Khat le khat note kiciamna pen na khan tawntung un. Na kepzawh nang uh ahi zongin a siangtho tuisawpna sakramentu tawh Topa mahmah in a sianthohsak a tate pen a dang sakramentu tawh hehpihna thupha hong dimsak hi. Tua ahih manin note in na lungsim ngaihsutnate uh nong pulak khiat nadingun pawlpi mai-ah note ken kong dong hi. Mopipa te ahi Charles Pau Khen Dar, John Tuang Khan Mawi, Robert Dar Suan Mung le monute ahi Cecilia Man Ngai Mang, Scholastica Khai Cing le Cecilia Cing Lam Ciang te aw, note in kuama zawhthawh thu tawh hi loin a kiteng dingin suakta takin khensatsa in hih biakinn ah hong pai mah na hi uh hiam? Note in na khantawn un khat le khat itna le zahtakna kipia dingin a kigingsa in na om uh hiam? Note in innkuan sung thu khempeuh ah khat le khat na khantawn un itna le zahtakna nei dingin a kigingsa in na om uh hiam? Note in a siangtho nupa suah nang kiciamna bawl dingin hong pai na hih mah bangun na taklam khutte uh kigawmin Pasian le Topa Jesu pawlpi mai-ah na thukimna uh hong pulak un. Keimah Charles Pau Khen Dar in Cecilia Man Ngaih Mang pen khantawnin ka zi dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhalna le genthei haksatnate thuak kha taleng ka khantawn tungin itna, zahtakna le citakna tawh hong tenpih ding hing ci-in kong kiciam hi. Keimah Cecilia Man Ngaih Mang in Charles Pau Khen Dar pen ka khantawnin ka pasal dingin kong la hi. I nuntak sungin dammawh zawngkhalna le genthei haksatnate thuak kha taleng ka khantawnin itna, zahtakna le cihtakna tawh hong tenpih ding hing ci-in hong kiciam hi. Pawlpi mai-ah note in na pulak uh kiciamna pen vanglian Topa Pasian in lungkim takin hong sangin hong kipsak henla, note tungah thupha hong pia ta hen. Pasian in a gawmsa mite kuamah in khen kei ta hen. Amen. Topa Pasian aw, na min siangtho tawh thupha na piak hih khutzungbulhte thupha hong pia in. Hih khutzungbulh a bulh ding nu in a lawmpa tawh kiptak kipawlin lungnopna tawh na deihna bangin khat le khat ki-it tawntungna tawh na kiteng khopsak nangin kote Topa Jesu Khristu min tawh kong thum uh hi. Kong it Cecilia Man Ngaih Mang aw, itna le cihtakna limlah nadingin hih khutzungbulh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak in. Kong it Charles Pau Khen Dar aw, itna le cihtakna limlah nadingin hih khutzungbulh pen Pa, Tapa, Kha Siangtho min tawh hong sansak in. U le naute, hong genten ngah ding hi. Zongte in mu ding a, kiute kihon ding hi, ci-in Topa Jesu hong gen mah bangin Catholic pawlpi a ding ahi zongin, nupate a ding ahi zongin, kisapna tuamtuamte Topa Jesu Khristu min suangin Pa Pasian tungah ngen khawm ni. Nu pawlpi tungah thupha nong piak nadingin. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Biakna upa Francis, Robert Julian, phungzite khempeuh, biakna nasemte khempeuh le thuzui mite khempeuh in na deihna bang a zuhzawh nadingun. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Tuni kitenna sakramentu a sang nupate tungah a kisam thupha tuamtuamte nong piaksak nading le pawlpi ading, gam le minam ading etteh huai thupha bawl innkuante hong suahsak theih nadingin. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Khristian innkuante in upnate uh gamtatna tawh hong lahkhiat theih nadingun. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Nupate in itna bek mah bulphuh in a sih dong uh kikhen lo a nong omsak khawm tawntung nadingin. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Nupate in tate tungah sep ding tavuante Topa Jesu le pawlpi deihna bangin a sepzawh nadingun. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Tuni hong pai u le naute khempeuh thupha hehpihna nong piaksak nadingin. Pa Pasian aw, nang tawh kong thum uh hi. Kote thatang hi a kong bel kong suan uh Topa Pasian aw, na Tapa Jesu a nong it na tate thungetna hong sang in. Amen. Vekpi in ding ni. Topa Jesu in gupna i ngah theih nadinga hong Vekin ding ni. bawlsaksa thungetna ngen ngam hi. Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen, na gam hong tung ta hen, vantunga na deihna kicin mah bang leitung kicing ta hen. Nisima kisam an nek tudawnte tuni-in zong hong pia in. Ko tunga hong mawhte ka maisak mah bang ko mawhnate zong maisak in. Khemna hong thuaksak loin, hotlona lak pan pankhia in Topa aw. Amen. Khukdin ni. En un, leitung mawhnate hong lakhia Pasian Tuuno, en un, siangtho Tuuno a sangte in thupha ngah uh hi. Topa aw, ka inn sungah na lut dingin ka kilawm kei hi. Na kam bekin thu hong pia lecin ka kha na dam pah ding hi.